Amal kizan thawn tha. Nang a hun pa le hi ka. Hoi ta, hoi ta. Hoi ta, hoi ta. Oh, khat le. Go za he le. Ko la ko la kho kit le ma. No, kei long et diu lai the ma. Story chi dan ka vak gen ni a. Thitha ka mui. Mu ven la tiu. Ghost hunting bawl ko. Tua hi mukbang bawl ka hiu a. Mukbang. Mother father. Mukbang. A dik chu mi ka lian sa, i lam ka ngaisang, i lam ka ngaisang. Dolin, Dolin. Lekha vang em ya la. Hi. Hi guys. Lekha vang em ya la. Hi guys. Welcome to my channel. Camera hi maw, quality hoi lo. Kei le hoi lo. Ding ni chu le nal pu du. Ngai ka loi te to ta on te. Ipi pi na bawl u hitam, guys. Kikim Vaiphei. Queen Bee Studio hung lut o, live kibawl lai tak. Kei lut diang theilo e, tak kha. Kei lam ahi. No loi lam a khu. Nal do do a. La kimutua theina neu duty ka lam. A dik e. Tu hi, tu hi noodles sawm me kine ki ma ta ha. Ong lung sisi noodles ma ding tho ti te. Lei lungsiat le noodles lei thot pe ding. Tulai hi. Khawmipite chu ki duty ka pu a ti di chu le, hi deu lo ka tin ka um u. A pang a nga hi, thi bawm bawm pang ka ta. Kei ni ku pang ta. Kei zan thum hak zong kei ta ha. Bang lam pang. Story kisut la tu, la tiu a. Bang lam yung. Kam. I hua nang a ti lo ka me hi en tang a. Sorry. Va tau no, va tau. Ei piu. Vai ngu, vai ngu, tak tak a. Bei chen ing a loi tia. Hoi ta, hoi ta. Loi ki chok thak le. Ka ti loi poi sum ho. Loi loi le kha ban. Di kan kai sak pa. Alak. I lak ka lak ing oi, tak kan pa hi. A pu lak ka lak ing. Gal. Dak nga. Masang. Hoi o. Hung ne, hoi tak chau na chau ti, hoi tak chau holim na tiu. Viewers te kha. Gamon, Mumun, Mumun Vaiphei kha. Big fans ding a. Mumun channel kha. 14K nei le hi kha. Kihe zing le kha, kibulu jeng thei le kha. A nuai lam kha chi le chu nop lo tuan ti u. Zak zok chu ding a le la. U Christy. Hi. U Christy ne thei ne pi tong a. Bei de kua dung ne tu. Mo ka. Ngai ti mu. Thu khat bak gen ka.